Hilo, doolung kídíng. Ekum molok pura belum na kídíng. Moteng ere. Kalu barang ere ngolukke doolung kadung ai. Ekke ngo belum na kídíng em gelang yel pura hina. He lubung, lubung korong e. Lubung ludung. Olo, hilo. Pura, ekum lo jabra kídíng pura, erik kore belum belum na karun e. En heke borti na ko ai. Gelen dan na yela. Holo romdung. Ene gelen bone. Meti obinam. Gelen bone, ene kom kadung. Arang kom tetine kadung, ikom kadung. Ekom kadung. Ak bereng rombe rung ai. Doolung hem kujemel tu pura takam he. Doolung lo kujemel lo. Erik kol deno nyen. Hini ngolu. Eloge Delhi en tori. Delhi eloge. En manyi la time pass e. Eke Donyi Polo, Donyi Polo ingkolo ai, doolung mane kom mardung irokom. En manyi la kaname. Delhi eloge ingko kídíngem, heke kídíngem. Buluke jabra geko kídíngem kaname. Apa lekon deloge eri eri Delhi eri dungun tone dekke leng jabra genam kídíng e. Jabra em gela gela gelang gela gelang gela rombe matu. Gelang gela gelang gela gelang gela gename kaname. Tel are telo ke hangkai. Jabra geko na kai kumang. Ngok lo Delhi ngok kangkanam kona. Jabra geko na kakkai kumang iro kudelo. Poglene jabra are de bege ge halang yala kere di batken kari gene tolik kai. Dem te are te jabra are ru telo ke di te botte telo ike tu jabra ke ome. Ko kobu renge dem ako gelang gela gelang gela level ike go level iko lokke. Gari ru halam gelang gela gelang gela iro da di te. Elok ke de ndai da jabra ke ome na heke ato belum na dustbin ke ome. Iname. Kau tu nam pogle na tel dita are tel buk ge om nam are tel mari re harong kula nyela tek ke mari. Leko ogdung ku kene. Rem ako dampal lo oglik langku gela. Olo ge ogdung kune rombe langku ri. Irone. Dei nam ka iya takame ke he rombe mamelo na. Doolung ame biare. Takame he he. Doolung kuje to kuje to rombe ma kuje to kuje to imelo. Ingko ya. Ato lengko na kai kumai belum belum doolung iya. Dak lega ngokkem hilo. Na. Hol gelen na, ben kom bosta yom dem ko aru. Ben be. Hilo pura hol loru mang rom tiru. Iname, takame hei langka, YouTube loge, ngom ayala support na kídíng. Video bonai kinmang kome, bonai name me kabila em duna kídíng takamem ke, ngo hei langka me request du. Belum belum e kuje la mema e. Takame he rombe langka mai. De ngolu dung. Dekke doolung lo imel kome. Plastic kom la. Aman doolung hilo mel holo sikar bimol doolung doolung biya hena. Yanang kom yaman deke tu. Ela direct he rombe ran to lagi. Hindi kom kang heri. Bahut hai. Bahut zyada hai jabra. Heke tu. Hitu ati kamang, hi ekam ai. Ekam kiri tu, hi yai ku tu, hi ati kamang, hi kire kom bai. Idol heke tu yamang aye tu, eri lokom na. Hi eri lokom yamang aye. Ingko ke, hiriang malong, hiriang ke kom kamane ke, ri na, heke plastic kiri tu yamai tu heke ina. Yam direct romberan melo. Na, heke kiri. Heke plastic kiri tu yamang aye tu. Heka tigirin, yamang ye. Iri lo, heka giri. Kolok la yalang kam lokom yaye nai. Dem ere rombe mel tu. Doye hada banyok ye. Akame. Doye hada banyok do e. De na. Heke kom komon yamang ai. Heke kom komon yamang. Ela doye hada. Koro mel tu mekor ye. Dem kom herom to mui mui la belum belum ipala imo. Bem pura ehing kinge. Atbom tete rulang ela. Allung allu, allung allu bom dolang ela. Pura tuteli guin mo pala irung ai. Na kom dadi na karun. Ara kom dadi na karun. Heke, heke ati giri. Heke giri yamai tu. Heke tu yamai tu. Ya mana ati. Dari emelo he romberan melo. Press, press, ingko ina. Lubung asia. He, ngolu ke Pangkang Jorkong. Ngok. Rulen ko. Gumun hoin doolung Pangkang Jorkong. Doolung lok ene ere Pangkang Jorkong doolung. Elok ko an him. Lubung ludung. Lubung kobung. Kehuru engo karung. Doi. Engo mule ro asi anyo gotte bang. Digin no ami rungai. Na. Irhi na kiri. Akam. Heke itu ayamang yeda. Mayai ne ya. Himel dolung el kuje melo. Ngoluk ke ede 100 nganna ko ekume kadung. 100 nganna ekume kadung. De takam heke ekta ekta kuje melo 100 nganna iye tu. Del himili kumaye. Del akone heke kokom kuye. Heke kom yamai tu. Heke kom tu yamai. Heke kom kuye. De yamelo kom. Aba. Holo are lo mai magela tani yamai nai. Dek lega ina lobore. Pura jajane na baina. Ege lobore deke eke neki abe. En. Takam pura hilong holo. Rombe beleng. Rombe beleng en. Eke gere yamai tu. Ya eman ati kiring. Toka. Ka toka. Weh. Pura, ngairu ngo hilo. Romkul lulu la. Rombe. Takam he rombe la re. Mimanam ati kiring eme. Ekum me sapato bolom lula. Ekum le kuje hila mema e. Belum belum e. Mema e. Ekum me sabarong ko me dolung e belum melo. Solima ye. Dek lega e. Ayo kamang he ngoke. Kerang ke mutu obinam ke. Ami gangi. Gangi. Him koko ne gari em dugom ne duk et bila. Duk et bitung. Him ngore him labe to ko. Him ani ko lik to ko ai. Him kom elo. Hikom ya e mana ati ya. Ho, cho. Dem kom elo rombe to. Eke ke takam ya e mane elo. Ja. Ya e mane ati kiring eme. Ja. Hilong kom line dungmang. Loru ma time pass ai. He roman na rula. Ida kom longa longa lorung na mi dolung kering kina me kom ido ai nol kom. Yadum lang kom mirung ai. Yanmang yena moko. Yallang kom yanmang yena. Ami kamaro biang em duko de kom irung ai loba gai. Duko de. Lobak, lobak, lobak mang yena continue dung nam hi pura TV ga gaya. TV gaga kandung, gari kom. Muna me mui orung, durul dung man nam rebom dem mui. Dai mang ko. Dedina tingni gemar hor kom. Among ai mana ko ai, ai na ko ai. Ai nam ka amlai rukkanyen, ai manam ka ai rukkanyen. Ai na beralo ka ai rukkanyen. Ina mingang ai hidung. Driver hikom na. Bos ada mingang hidung na moko. Ina. Ika tu ya manga ye. Ya pe mana ati giring me. He rombe pala iru. Delokke. Him ati no kangken mapai. He. Ati ingko ke moko. He tani yang ologe gom lokke. Takam takam em danger yana gom e. Ina. Him gom him e, nolu ngolu biye. Him gom him ngo ingkolo itung ai. Hekelo ge. Engo likinga ke kaman, kai lurune, thermocol em de lurune, deka aralo. Engu ke likdu tu. Engo kona kiring bojeru kadu. Jaise ki no pris kore la imalo kom delkom tet ui la ke ai yalun na karu da. Dem no petrol loge botol ko pilik alanya dem de pendi kato kata he badung. Idol no petrol de pure pala ye. No petrol de pure pala ye, pure mai melo kom kumang. No holok tuti iligla, jalo engine oil pilu hila. De no mixture imelo kom he bennam de bedun na ngokke me. Engine oil pilu hina me ke ngo mixture to de ngokke gommang. Pure petrol lo ilangye la ika to kan no pura cycle hologe bike benna karo kom no solution re kumai. Solution re bom dai. No mena memang anyong ko ika ala. Petrol anyong ko ika ala nyela hologe. Pennik ala. Duita ling ko no gomesi ka toka. Gomesi ka ala nyela ek yumala iko meka toka. No rolo no dangi kingkom he. Guran hilang kumaye dek, ingko kingkom. Heke kingkom guran hilang kumaye. Marturu kingkom no digan hilang kumaye. Inam be takam lokke gome kom idung. Delokke ngok airu e. Menam te Nyomrang adilo enna kiring. Pedong aseng kom endu tu. Tel ngol kom border enna idung em. Eme parnam lega plastic lo parna ngo plastic em guin to lame ilame lo eme dormang ila ito ai. Hila mange him no holok he nyumlen ala imelo. Hi eme parna na mel ahing em tirum hi ala ngel hong nyum geling man debong. Eme burbur em idanye. Himkom ngo practical em ika bire. Kala ai hina hi. Lukuke. Hiyung mari. Hiyung neke mari ai. Hikom kan kuye namako. Hiyung dung. Hiyung na hi. Hei ko are holo. Him no lukuke. Him ase nyomin tu. Ye mal hong no nyumlen. Hi. Gajo libito ai. Engo likke ngati kamako. Engo likke rem petrol lo. Ligi mal he badung ai. Badung. Pura gom number 1. Yem katoka. Ngo practical ika biye. He nyumlen ye. Ok, he nyumlen ye. Sala. Nyumrang asi. Enna kering use toka. Eme parna na lega mu yemelo. Engine oil lo anyong ko mixer ala. He bonai toka he na. Lamang. He tu gomnang kom kuma tu. He pure petrol lo imal he nala ke menak lamai. Pura danger nong gomdan yai. He. Nial him na he bon ku pala ye. He bon ku mamal pati la dung hina. Pati nam san sa boje dung. Dekla him he bon ku ma ede lokom gas gimai tu. Gas gimai mal he ru 5 sal, 10 sal, 20 sal. Dongkom he ru du yai. Gas gimaren. Nial him no. Him elu ke nol he muitoka. He elu ke him eme. Perong anyom tung, ehing diri be. Perong anyom nam be me no. Him ingil any melo pura dena. Be. Hi bojar ngogu yai. Lamange. Eme parnane. Ekum lokom use la ye. Peso nam kamang. Lei lo burem imang hina. Petrol le mari telok yagon dandu ne. Gas lo idanu. He deka kom kakumang. Katoka lamange. He holongo petrol le kelang. Petrol le kelang, engine oil le kelang, mixture alang yela, del ngo he, him ngo bonai tung ai. Thermocol moko, thermocol ludung muido. Engo kokol oke. Dekel garu da. No him gome kom ila, gome muye melo, engine oil iling ma metoka, engine oil iling ma pure petrol itoka. Pura gom lokke tanya mok, paka me adiyana gome himoko. Him ngo eme parna na lega ngo bonai tung he ai katoka. Hilo maintenance de, gari ngo maintenance, takame maintenance. Aina. Huloke ngoke lorume ekunge talie ko bati keringe bosta om ko karung. Ada. Hula maintenance ye. Pura dolunge asik akumang. Pai kamang. Arka pala ye. Packing e. Kukare sukare ila na bojek karung ada. Bosta om ko. He, belum ne. Keja abu de merom aktoka. Be abu de. Ila pura edit ko karu de takam hime gebe bele inye. Em deki dem nyobeng kinan na, edem gebe ngalo mai. Em elo lubungan bomlen na, arbe akalang nyela, boja ko 3-4 ghonta lagi apa, arnam lega ya, bosta omo barung. Em arbe ala bomai kunan na, kem na ke pagi na baga. Ku pagi. Ager de, bírme mílíem lutu pala imang. Bíro ke dengkom hei pala idung, ai hilok ke ngok lorume. Iname kejo. Belum na ke dengkom rombe to. Huak dake, hima. Hina. Ngonyi nyot ko ai, hima. Ato takam me, no ager em share bahula idung, ai dem lo. Ato takam ager simple dung. Iname hi, eku tali giringe. Ko bati, eku tali kering takam hi, iname him hua ke ngokom nyot kai nana, ngonyi bikom nyoy ye, he ngo ani ye. Ngonyi hua ke nyot kai ye. Ede, loru menen tol keja kom kato. Keja kom ngonyi lento kabong ai. Keja kom lento kabong ngonyi, lento nonde. Dagi om keja kare mudum, akhirnya complete ke dangi lo, hijira. Mane hijira na hijira. Ngonyi hua nyot kai. Ayo, ekdom fresh ai. Dorong kering hina. Pangka ke mengke kanji. Eku tali ala ruru. Ngoluk anggong. Nok mengke kanji ya. Supai kamang. Eku tali nyola mondu. Supai kamang. Hai. Namaste. Sumo driver, ha? Emo ilungkuna. Gari em lungkuna. Tera sumo ya. Passenger kamani ke. Passenger kamai le, gitu, gitu. Ekta passenger hum kama. Asi asi ngoluk. Bhai, bodo tali giri hina.